Love is a core and basic human need. Love is a drastic and decisive concept for all human beings. Yet, every research and every experiment on human nature seems incomplete. Yet, we don't understand much about the concept of love. In this video, we will explore the reality and the neuroscience of feeling love. Assalamu alaikum, I welcome you in this heaven of wisdom. If you are truly a seeker of wisdom, then stick till the end. Tuñí zehón love hoóde jiníc ínoré experience goríba, tohón tuáñr demage kissú hormone release goríbo, including dopamine. Tóile ze hormone gínor harone tuñí buzí faribá de tuáñttún manúic íbaré, manúic íbar company faile, tuáñttú manúic íbaré hañsé faile ba tuáñttú manúic íbaré dekíle bála lage otóba kúci lage, ze jiníc gín lage, iín kissú hormonor harone ki goré de tuáñttún lage de. Tóile tuñí zehón ei jiníc gínoré experience goríba, tóile tuáñr yían love né náki attraction náki tuáñr ki, kissú second olla like, yíanoré buzí faribá. Tóile basically añárar demagor ekkán system asé, ziyánoré VTA buli hoó, demagor ekkán part asé. Part yíane hormone inoré release goríbo de tuáñre kiyóre buzáibolla, yían ki love, attraction náki kissú dinor like, ei jiníc yíanoré buzáibolla añárar VTA demagor ziyán system asé, VTA yíane ki goríbo de tuáñrare jiníc in release gorí, hormone in release gorí buzáibo de. Boro óilde dopamine. Tóile basically tuñí zehón love hoóde jiníc yíanoré experience goríba, yíanoré tojruba goríba, tohón tuáñr demake ek dóronor hormonoré release goríbo, ziínoré dopamine buli hoó. Tóile dopaminor haz óilde ki buli hoilé tuáñr bútore excitement, happiness and cánti, mental peace, iínoré foida gorón óilde dopaminor haz. Tóile dopamine zettót mazé tuáñr demake release goijjé, tuáñttún tuñí zar hañsé giyó, tar hañsé aró za tuáñttú bála lagibó, tar hañsé aró beci beci zaiba, tar hañsé barbar zaiba. Yíanoré tuáñttún dopamine release goijjé de yíanor harone tuáñttún cánti yían tuáibolla barbar manúic íbar hañsé za zaibó. Tóile tuñí zehón barbar manúic íbar dháke zaiba, tohón tuáñr demake arek dóronor chemical release goríbo, ziyánoré neurochemical buli hoó. Tóile neurochemical sádharonto release óde hoóñtte buli hoilé tuñí zettót excitement óiba, tuñí zettót excited óiba, tohón tuáñr neurochemical ziín asé, iín release óibo tuáñr demagottún. Tóile neurochemicalor arekkán main haz óilde ki buli hoilé tuáñre honókkan jinícor addicted banon, yían óilde neurochemicalor main role. Tóile dui nombor hormonor nam óilde serotonin. Serotonin bolte ki buli hoilé tuñí zehón love experience gorar mazé stage 2 mazé zaiba, tohón tuáñr demage arek dóronor kiyóre, hormonoré release goríbo, ziínoré serotonin buli hoó. Tóile serotoninor haz óilde ki buli hoilé tuáñr demagor bútore, tuáñr dilor bútore insecurityre foida gorón, tuáñr demagor bútore kiyóre overthinkingoré foida gorón, iín óilde serotoninor haz. Tóile hondilla gorí insecurity foida goré buli hoilé tuñí basically báfa cúru goríba de ki buli hoilé, añár partneroré añí zeddúr ki gorí, love gorí, eddúr añár partnere añáre goré né hone hobo, ebong cúdu náki one sided love hone hobo, náki íbar dilor mazé oinno ki asé hone hobo, e dóronor tuáñttún ki overthinking ókkol tuáñr demagor bútore foida gorí dibo de hone serotonine. Yárfore tuáñr partner ó zodi tuáñre same levelor ki goré de óile, love goré de óile, tóile tuáñr partnere buzí faribó de ki tuáñr bútore insecurity foida óiye de yían, tuáñr bútore overthinking foida óiye de yían. Yíanor harone tuáñr partnere ki goríbo? Tuáñre kissú kiyór loyalty, íbaye loyal tákibo de yían, kissú fake promise ók otóba true promise ók, promise ókkol goríbo otóba kosom ókkol háibo. Tóile e thaimor mazé tuñí mone sual goríba de ki buli hoilé añí ki gorí de yían, overthinking gorí de yían, añí insecure ói de yían, íbaye keéngorí zani faijjé otóba íte keéngorí zani faijjé, yíanor ki óilo de? Juab óilo de ki buli hoilé universal energy. Tóile universal energy iíne ki goríbo? Tuáñra duníyar dormiyanor mazé universal energy iín ziín asé, iín align ói zaibó goi. Align ónor fore iíne abar tuáñra dormiyanor mazé energy iín synchronize goríbo. Zehón synchronize goríbo, tohón tuáñr subconscious mindor mazé ubaye ki sinta gorér otóba íbaye, tuñí ki sinta gorór, iín ubar subconscious mindor mazé telepathically foóñsibo goi. Telepathy hoóde yían ekkán, basically ekkán ki concept, unconscious jinícoré zani faranor concept, ziyán niki scientifically proven no goré, kintu spiritual levelor mazé beca beci maincé ki, beca beci philosopher ókkole telepathy hoóde concept yíanoré ki goijjé, prove goijjé. Tóile telepathyre zodi tuñí ettú buzíto sóo de óile comment goríba, añí telepathy somporke ekkán alok video banaiyum, tóile aijja normally buzí zaiba goi de telepathy hoóde yían ki buli hoilé, tuñí uggúa maincór loi zeddúr dure óibo goi, tuáñra dunízone zodi ekí cómor mazé ekí jinícor báfo de óile tuáñr subconscious mindor mazé manúic íbaye ki báfe de yían foóñsibo goi, otóba tuñí ki báfo de yían manúic íbar subconscious mindor mazé foóñsibo goi. Ar zodi e dóronor gorí no foóñse de óile cópnor mazé óileyo dekíbo, e dóronor ekkán jinícoré telepathy hoiyóre nam diyé. Tóile ehón tuñí loi tuáñr partner loi zettót mazé ekzon ekzon loiyóre loyalty maintain goríba de yíanor ki promise ókkol goijjó, kosom ókkol háiyo, e thaimor mazé tuáñrar demage arek dóronor hormonoré release goríbo, ziínoré oxytocin buli hoó. Tóile nombor 3 óilde oxytocin. Tuñí zehón stage 3 mazé zaiba, ehón tuáñr demage arek dóronor ki ókkol, jiníc ókkol foida goríbo. Tóile ehón tuñí buzí faijjó de tuáñr partner insecure otóba tuñí insecure, yíanor harone tuáñra duníyar dormiyanor mazé interaction óibo. Interaction óiyore tuáñra ekzonoré arekzone yekin dilaibor cesta goríba, sóbut dibor cesta goríba, ki buli hoilé tuáñra ekzon arekzonor foti loyal de yían. Tóile ekzonor muhábbot arekzonor foti ki de yían, real de yíanoré giya goríbor, sóbut dibor otóba yekin dilaibor cesta goríban. Tóile e thaimor mazé tuáñra duníyar dormiyanor mazé ehón interaction óibo. Tóile tuáñra duníyar dormiyanot interaction óibar cómor mazé ze hormone gín release óibo, iínoré oxytocin buli hoó. Tóile oxytocin aró hodúnot hodúnot release óibo buli hoilé, tuáñra duníyar dormiyanor mazé zehón interaction óibo, hug goríba, kiss goríba, otóba physical óiba, normally e thaimor mazé ki ó, oxytocin release ó. Yíanor harone oxytocinore arekkán nam diyé de ki buli hoilé, love hormone buli hoiyóre. Tóile tuáñra zodi eddúr ai faijjó de óile, tóile tuáñra congratulations both of you, tuáñra dunízon bazi giyó goi zalor mazé, tuáñrare asúraibálla honikka nái. So báiyain, video gán eddúr, aró oinno oinno hormone ókkol asé, ziín niki love interaction or cómor mazé ki ó release ó, kintu ínor ahámiyot ínor eddúr nái. Tóile onoráre añí basically ziín basic concept asé, yían gán buzáibar cesta goijjí, yían gán scientifically explain goríbar cesta goijjí. So, my friends, if you are truly starving for Stoic wisdom, then come back to this channel again. I will provide you Stoic knowledge and Stoic wisdom. Thanks for watching.